Уберите отсюда всех, Ныууадзут нӕ, нӕхи бар нӕ ныууадзут. Ирӕттӕ стӕм, мах равзӕрста нӕ дуг. Сыстытау нын нӕ уӕздан туг нуазут, ӕвзӕр куыйтау ныл сусӕгӕй хӕцут. Иууылдӕр нӕ уырныдта сты, хуыздӕр къуымӕрон хъӕлӕс хоботхӕлар. Dolkopter 2 Все хотели, что дай бог только, чтобы все живыми оттуда вышли. Это трагедия не только для вашего народа, но я сама россиянка, но я считаю, мы тоже вместе с вами переживали. Азтӕ цӕуынц, дуг ивы дугы, рӕзынц ног фӕлтӕртӕ, фӕлӕ нӕ адӕмы зӕрдӕты ис ахӕм хъӕдгӕмттӕ, кӕцыты нӕ бадзӕбӕх кӕндзысты ӕнустӕ дӕр. Иу ахӕм тугырхӕм хъӕдгом ирон зӕрдӕйы у Беслан. Дыууын азы размӕ нӕ Ирыстоныл цы фыдбылыз ӕрцыд, уымӕн йӕ масштабтӕ мах нырма ӕмбаргӕ дӕр рӕстмӕ нӕ кӕнӕм. Уыцы был нӕма скъолайы ахуыр кодтон 2004 год, девятый класс уыдыстӕм ӕмӕ скъолайы фехъуыстам, соответственно, скъоламӕ бацыдыстӕм. Афтӕ фехъуыстам, ӕнӕхъӕн трагеди ӕрцыди, афтӕ ӕмӕ афтӕ. Горӕты дӕр адӕм сызмӕлыдысты, чи Беслӕнмӕ ссыди, ну, джахи хъуыды кӕны, уыцы бон, чи куыд, ну, афтӕ тяжелый, тяжелый момент был очень, тынг уӕззау ситуаци ӕрцыди мӕ цалынмӕ базыдтам, цы ӕрцыди, куыд ӕрцыди, уӕдмӕ скъоламӕ ахуырмӕ дӕр нал бацыдыстӕм, мӕн афтӕ базыдтам мах дӕр. Зоныс ды Беслӕны ссыди? Хы. Ӕмӕ ссыди ссыди? Скъолайы ныззахватид кодтой фыццаг сентябры. Хы, бирӕ сывӕллӕттӕ джы амарди. Зӕрдтай мӕнӕй мӕ мад. Мах уыдыстӕм хӕзар, афтӕ хӕзармӕ фехъуыстам, конечно, зын нын уыдис, фӕлӕ тынг фӕмаст кодтам. Мӕ уӕ кӕстӕртӕн ӕй журут сӕмӕй? Конечно, нӕ кӕстӕртӕн алы хатт дӕр фӕжурӕм, куыд уыди, цы уыди, уыдӕттӕ сӕмӕ азмӕ дарддӕр иннӕтӕ дӕр. Уыцы трагеди мах фехъуыстам, уыдыстӕм Зӕджыхъӕуы. Лӕппу дӕр мемӕ уыди, мӕ хо, ӕз дӕр уыдыстӕм Зӕджыхъӕуы. Мӕ хойӕ сывӕллӕтты скъоламӕ сӕттӕ кодта, уымӕн ахуыр кодтой ӕмӕ сахаты фӕстӕ дӕр ӕрбайхъуыстам сывӕллӕтты фӕстӕмӕ тагъд-тагъд ӕрбакодтой. Уырнгӕ дӕр нӕ нӕ кодта ахӕм диссаг, ӕнӕнимӕ ӕрсӕуӕм ӕмӕ телевизорыл сбадтыстӕм ӕмӕ кӕсӕм ӕмӕ диссаг уыныс мӕ дӕ нӕ уырны, куыд гӕнӕн и махӕн хабар ӕрсӕуа. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕртӕ боны дӕр ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм. Иуылдӕр нӕ уырныдта, что хуыздӕр хъуамӕ райхӕла хабар, фӕлӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, адӕймаг ӕнхъӕл нӕ уыди уый Беслӕны цы стыр трагеди ӕрцыд, уый фӕдыл гъызтимӕ дӕр нӕй абарӕн. Дыууын азы размӕ, фыццӕгӕм сентябры 2004 азы ӕрцыд дуне цы нӕ федта раздӕр, ахӕм уӕззау теракт. Фӕндзай дыууӕ сахаты мин адӕймагӕй фылдӕр, сӕ фылдӕр сылгоймӕгтӕ ӕмӕ сывӕллӕтты фыдудӕй мардтой. Ирыстоны алы къуымтӕй дӕр, Хуссарӕй дӕр ӕмӕ Цӕгатӕй дӕр ӕмбырд кодтой нӕлгоймӕгтӕ. цӕмӕй истӕмӕй баххуыс кӕной нӕ чысыл хуртӕн. Террористты нымӕц уыд 30 адӕймагӕй фылдӕр. Уӕлдай хъӕуы банысан кӕнын, ӕмӕ се хсӕн кӕй уыд сылгоймӕгтӕ дӕр. Диссаг куы нӕ у, ӕмӕ сылгоймаг цы бинонты хсӕн хъуамӕ схъомыл уа, цы мадӕй хъуамӕ ныййара, цӕмӕй райса хсӕнгарз ӕмӕ фехса сывӕллӕтты. Уыдон цы фыдмитӕ кодтой кӕстӕртӕн, уымӕн нӕдӕр зӕгъӕн ис, нӕдӕр ныффыссӕн. Райсомӕй сабитӕ фыццаг дзӕнгӕрӕджы зӕлтӕ куы хъуыстой, уӕд нӕ фыддӕр знӕгтӕм та ӕндӕр нывӕзтытӕ уыдис. Хӕдтулгӕйыл бацыдысты скъолайы фӕстаг кӕртмӕ, райдыдтой хсын. Алидзын кӕмӕн бантыст, уыдон сӕ удтӕ бафснайдтой, иннӕты бакодтой скъолайы спортивон залмӕ. Хъӕуы зӕгъынмӕ террористтӕ уыдысты хорз цӕттӕ. Уыдон рагацау бацӕттӕ кодтой сӕ тугӕйдзаг хъуыддаг. Уыд сӕм ӕрмӕст автоматтӕ нӕ, фӕлӕ ма пулеметтӕ дӕр ӕмӕ гранатометтӕ дӕр. Фыццаг бон уал амардтой цалдӕр нӕлгоймаджы, кӕцытӕй сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ тӕссаг уыд, ныхмӕ сӕм куы фӕлӕууой. Хиуӕттӕн нӕ дон уагътой мидӕмӕ, нӕ хӕрд. Иунӕг адӕймаг кӕцыйы бауагътой ӕмӕ уый ракодта бынтон нахъом сабиты сӕ ныййарджытимӕ. Уый уыд Мӕхъӕлы раздӕры сӕргълӕууӕг Руслан Аушев. Уый фӕстӕ дӕр йӕ мысинӕгты афтӕ загъта. Спортивон залмӕ куы бакодтой, уӕд ӕз цы федтон, уымӕй абон дӕр ме уӕнгтӕ баризынц. Зал уыд йемыдзаг адӕмӕй. Зӕххыл бадтысты сылгоймӕгтӕ, сывӕллӕттӕ, хистӕр кары адӕм. Бирӕтӕ дзы бадгӕ кодтой, бирӕтӕ фырӕдыхӕй дойныйӕ ӕмӕ ӕххормагӕй кодтой хуысгӕ. Уыд дзы тынг тӕвд. Афтӕ мӕм каст, цыма дзы уӕлдӕф нӕдӕр ис. Мӕ цӕст сыл ахастон, ӕмӕ мӕ банымадмӕ гӕсгӕ уым уыд 1000 адӕймагӕй фылдӕр. Аушевӕн йӕ бон бацис йемӕ ракӕнын дыууын ӕхсӕз адӕймаджы, ӕвзонг сылгоймӕгтӕ ӕмӕ дзидзидай сабитӕ. Хуссар Ирыстоны адӕм стыр зӕрдӕрыстимӕ сымбӕлдысты Беслӕны уӕззау хабар куы райхъуыст, ууыл. Ӕвзонг фӕсивӕд уайтагъддӕр ацыдысты нӕ цӕгаттаг ӕфсымӕртӕм ӕххуысмӕ. Ӕнӕхъӕн адӕм ӕртӕ боны дӕргъы бадтысты сӕ телевизорты раз, Хуыцаумӕ кувгӕ ӕмӕ лӕгъстӕгӕнгӕйӕ, цӕмӕй нӕ адӕм сӕрыгасӕй ӕмӕ нӕнизӕй раирвӕзой терактӕй. Фӕлӕ уыцы дудгӕбойнаг фӕззыгон бон не сфӕлдисӕг нӕ раздӕхта йе ргом ирон адӕммӕ, нӕ йӕм фехъуыст ирон мады лӕгъстӕ, ӕмӕ ӕрцыд, цы фыддӕр уыдаид, ахӕм фыдбылыз. Да, ну я вспоминаю, что я был тогда в России, потому что живу я в России. И, конечно, в сознании общественности тогда что-то надломилось и изменилось. И все внимание переключилось только на это событие. Общественная осетинская наша как бы диаспора в городе сразу же, я помню, было какое-то собрание, по-моему, на Васильевском острове, посвященное, в общем, называлось это «Нет терроризма». И было это приурочено как раз событиям в Беслане. В Беслане. Ну, это было больно, конечно, для всех, ужасно, шокирующе. И даже не знаю, какие еще слова подобрать, чтобы описать состояние людей и их чувства. Все внимание, естественно, было у телевизоров, в интернете, в газетах. Все хотели, что дай бог только, чтобы все живыми оттуда вышли. Вот. Спасибо вам. Я, правда, вот, наверное, только вот в моих воспоминаниях всплывают только вот картинки вот той печали, ужаса, трагедии и вот того общего настроения людей. Зоныс ӕй сырсыди дӕс размӕ Бесланы? Басырсыди. Линейка масовая торгошидысты масыл террористтӕ сӕ счохстой маса босыртой залмӕ. Маса умдордтой ӕртӕ бун сӕ надордтой. 4 бун сӕ фӕдордтой ум амордиджы 340 адӕймагы. Уыдонӕй сывӕллӕттӕ уыдысты 186 сывӕллоны. Ма уый у тынг зын хабар ӕнӕхъӕн Ирыстоны адӕмӕн. Ахӕм цыдӕр хъуамӕ морсыдой зӕххыл макуы. Уый тыххӕй ма сывӕллонӕй зынаргъдӕр адӕймагӕн ницы и. И фарста дудатак шезунс хӕжары дын сӕжурын чили школа. Хӕжары тынг бирӕ фӕкодтам уыдоны кой. Мӕнӕн мӕн тынг цымыдис кодта уыцы дӕр. Мӕнӕн зын уыди, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг зын уыди. Ахӕм цыдӕр кӕй ныл кӕй ӕрцыди. Был в Краснодаре, тоже выехал в Беслан. Вы там были? Да, в Беслан, в Беслане уже. Как вы это узнали? Узнал по... Там мой ближайший друг, погибло два человека у него. Жена и маленькая девочка. Да, был Будаев Олег. Я потом работал на Бесланском маисовом комбинате, и у нас было порядка 28 человек жертв этого теракта. И чуть-чуть в курсе всех событий, которые происходили. Ну, трагедия это вселенская трагедия. Вселенская. Равных не было. Ирыстоны уӕзгуытӕ цы донӕй хъӕзныг сты, уыцы донмӕ бӕлгӕйӕ нын цыфыддӕр знӕгтӕ фыдудӕй мардтой нӕ чысыл хурты. Ӕрмӕст ма ахъуыды кӕнут, ӕртӕ бон, ӕртӕ кӕрон кӕмӕн нал уыдтам, ахӕм даргъ боны, ӕнӕдон ӕмӕ ӕххормагӕй. Хистӕр кары адӕймаг йӕхи бауромдзӕн, фӕлӕ ӕнахъом сабийӕн куыд хъуамӕ бамбарын кӕнай, цӕй тыххӕй ӕвзары ахӕм фыдмитӕ? Ӕртыккӕгӕм сентябры спортивон залы схӕцыд рӕмудзӕн ӕрмӕг, уайтагъд йӕ фӕстӕ та Дыккаг. Уыцы рӕстӕджы фӕмард ӕмӕ фӕцӕф сӕдӕгай адӕм. Йе уӕнгты ма тых кӕмӕн уыд, уыдон райдыдтой лидзын ӕддӕмӕ. Террористтӕ сын райдыдтой хсын сӕ фӕсонтӕ. Ацы уысм райдыдта штурм. Вот носилки, дайте, положите носилки! Сӕрмагонд дӕлхӕйттӕ ӕмӕ террористты хсӕн тох цыд изӕры онг. Скъолайӕн йӕ хай басыгъд, иннӕ та ныппырх. Ӕрмӕст цӕттӕ хӕстонтӕ нӕ, фӕлӕ хуымӕтӕг адӕм лыгъдысты скъолайырдӕм ӕмӕ кӕмӕн куыд йӕ бон уыд, афтӕ скъӕфтой сывӕллӕтты тугдзых бирӕгъты къухӕй. Ацы рӕстӕджы фӕмард сӕдӕгай адӕм. Ӕрмӕст уацары чи уыд, уыдонӕй нӕ, фӕлӕ ма сӕ чи ирвӕзын кодта, уыдонӕй дӕр. Стыр хъыгагӕн, теракты фӕмард бирӕ сывӕллӕттӕ ӕмӕ сӕ ныййарджытӕ. Нӕ адӕмы нымӕцмӕ абаргӕ, уый махӕн у катастрофӕ, уый махӕн у сӕфты хабар. Ирон адӕймагӕн фӕззӕджы фыццаг бонтӕ уӕнгӕл ӕмӕ удхӕссӕг фесты. Ӕниу мах ӕрмӕст ацы бонты нӕ мысӕм ӕмӕ нӕ хъарӕг кӕнӕм, махӕй никуы уыдзысты рох, ӕнӕаххос адӕм, кӕцытӕн тугдзых террористтӕ ныккалдтой сӕ туг. Теракты фӕмард 335 адӕймаджы, уацары чи уыд, уыдонӕй 310, уыдонӕй 186 скъоладзауы. Фӕмард дзы сӕрмагонд дӕлхӕйттӕ Альфа ӕмӕ Вымпелы кусджытӕ дӕр дӕс адӕймаджы, дыууӕ ирвӕзынгӕнӕджы ӕмӕ иу Беслӕны цӕрӕг, кӕцы ирвӕзын кодта сабиты. Теракты фӕстӕ сӕрмагонд операцийы рӕстӕджы террористтӕ куынӕг ӕрцыдысты, цалдӕр азы фӕстӕ та организатортӕ, уыдоны хсӕн Шамиль Басаев дӕр. Иунӕг террорист, кӕцы удгасӕй баззад, Нурбаши Кулаев, уый та йӕ царды бонтӕ кӕронмӕ арвитдзӕн ахӕстоны. Фӕлӕ уый махӕн нӕ рыст нӕ рогдӕр кӕны. Махӕн ничиуал раздӕхдзӕн, чи фӕмард, уыдоны. Сӕ хъӕбултӕ кӕмӕн амардысты, уыцы додойаг ныййарджытӕн ничиуал бадзӕбӕх кӕндзӕн сӕ зӕрдӕты хъӕдгӕмттӕ. Абон мах ӕрцыдыстӕм зианджын хӕдзармӕ. Уый хуымӕ фӕд ныууагъта. Хорз ном, йӕ чырыны уӕлхъус ӕрлӕууыдысты мӕ зӕгъдзысты хорз ныхас. Мах ӕрлӕууыдыстӕм ӕртӕ чырыны уӕлхъус. Цардхъуагӕй ацыдысты нӕ разӕй. Цы зӕгъдзыстӕм мах? Хуыцау уазӕг уӕд. Дыууӕ мин фӕндзӕм азӕй фӕстӕмӕ ӕппӕт Уӕрӕсейы ӕртыккӕгӕм сентябры нысан кӕнынц терроризмы ныхмӕ тохы бон. Мемориалон уӕлмӕрд Зӕдты горӕты арӕзт ӕрцыд цырт Хъарӕджы бӕлас. Ацы уӕлмӕрды ныгӕд ӕрцыдысты, теракты чи фӕмард, уыцы зынгхуыст адӕм. Беслӕны трагедийӕ ныр рацыд дыууын азы. Теракты чи уыд, уыдонӕй бирӕтӕн ныр ис бинонтӕ ӕмӕ хъӕбултӕ. Теракты фӕдыл фӕдысгарӕн куыстытӕ абон дӕр дарддӕр кӕнынц. Уӕрӕсейы Федерацийы сӕргълӕууӕг Владимир Путин ацы аз августы ӕрцыд Беслӕнмӕ. Фембӕлд чи фӕмард, уыцы кӕстӕрты ныййарджытимӕ, фӕлӕ уый размӕ уый бацыд мемориалон цыртмӕ, кӕцы арӕзт ӕрцыд уӕлмӕрды, цыран ныгӕд сты фӕмардуӕвджытӕ. Цырты раз слӕууыд йӕ уӕрджытыл ӕмӕ сын ныллӕг акуывта йӕ сӕрӕй. Хуссар Ирыстон дӕр бирӕ рыст бавзӕрста, нӕ фыдбойнаг сыхӕгтӕ нын нӕ туг нуӕзтой дӕргъвӕтин рӕстӕджы. Бафӕрӕзтам, ӕмӕ нӕ къухы бафтыд цы хӕдбардзинады сӕрыл тох кодтам, уый. Хӕст хӕст у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕмард дзы вӕййы наххос адӕм дӕр, фӕлӕ уым сӕйрагдӕр кӕрӕдзиимӕ тох кӕнынц цӕттӕгонд ӕфсад. Ам та сабитӕ. Сӕ чингуытӕ ӕмӕ сӕ тетрӕдтимӕ ӕд дидинджытӕ ӕрбацыдысты сӕрды улӕфты фӕстӕ сӕ уарзон скъоламӕ. Райдзастӕй, хъӕлдзӕгӕй сӕ ныййарджытимӕ. Цы бирӕгъы туг хъуамӕ де уӕнгты, цы мады хсырӕй дӕ хъуамӕ схӕссой, цӕмӕй уыдонмӕ ӕхсӕнгарз сисай. Ӕниу зын зӕгъӕн у, бирӕгъ дӕр ахӕм митӕ бакӕндзӕн ӕви нӕ. Естественно, это ужасная трагедия. Не дай бог никому. Силы, да, всем желаем силы, кто пережил эту трагедию. Это, конечно, ужасно. Вы не осетинка? Я нет. Как вы считаете, вот малочисленный осетинский народ, каким масштабом является трагедия в Беслане для осетинского народа? Огромным масштабом. Это огромная трагедия, которая до конца еще очень долго все ее будут помнить. Это трагедия не только для вашего народа. Я сама россиянка, но я считаю, мы тоже вместе с вами переживали и до сих пор переживаем. Это жуткая трагедия для всех. Беслан хашизон, шыджыршыди Беслан. Трагедия школа чахсты. Кадудо. 1 сентябрь. Чиды найжура, кашай азимас. Ахырганчытан найжырттой эди. Беслан дамыр чахсты 1 сентябрь мадам шыппар бым нелис бейт бидет закөттü заложников. Вэ Тунис вала. Фехъуыстон юдишук мадам. Ахӕм трагедия нӕ зонын. Искуы ӕрцыди ахӕм сывӕллӕттӕ афтӕ фӕсагътой. Мӕнӕн уыди ерыны онг дӕр мӕхимӕ мӕ бон нӕ ссарын. Ӕрхъуыды кӕн, мӕнӕ телевизор кӕсын байдайын кӕнӕд интернет ӕмӕ лӕгӕй уӕддӕр нӕ хӕссы. Сӕргӕ-сӕрӕнбонты туджджынтӕй уыдысты нӕ ӕмӕ сывӕллӕттӕм, сылгоймӕгтӕм, мӕ зӕрӕдтӕм не внӕлдтой. Мӕнӕн нӕ ӕзнӕгтӕ хӕуи сорустой, мӕ хӕуи нӕ сау мӕ сӕры. Цард сӕумӕ фарн йемӕ хӕссы, махӕй никуы уыдзысты рох уыцы ӕдзард хъӕбултӕ, кӕцытӕн фӕззӕджы фыццаг бонтӕ систы сӕ ӕвзонг удты фӕстаг бонтӕ. Истори алцыдӕр раиртасдзӕн, рӕзынц ног фӕлтӕртӕ, дунейы историйы цы стырдӕр фыдмитӕ ӕрцыд, стыр хъыгагӕн, уыдонӕй сӕ иу бавзӕрстой нӕ адӕм. Кӕд искӕмӕн Беслан у чысыл горӕт Цӕгат Ирыстоны, уӕд 2004 азӕй фӕстӕмӕ махӕн Беслан у нӕ судзгӕ рыст, нӕ удты хъӕдгом, нӕ адӕмы ног историйы стырдӕр трагеди. Ныууадзут нӕ, нӕхи бар нӕ ныууадзут, нӕртон лӕгӕн нӕртон лӕппутӕ гуыры. Сыстытау нын нӕ уӕздан туг нуазут, фӕлӕ фӕбаддзӕн искӕд бон уӕ хъуыры.